Zoo rau ib tsoom saib los yog cov niam laus rau nej txhua leej txhua tus. Thaum yav yuav tsaus ntuj no ces Aib Theej thiab nyab nkawd ho sib nyob, nkawd ho pais no ua luam thiab ces ua luam tshuaj muag cov tshuaj es mob taub hau thiab ua npaws ntawd ces nyab tias kom no peb nyob ces kom peb thiaj tuaj pab pub nyab cov os thiab pub npua ces kuj yuav tsaus ntuj ces kab npauj wb thiaj li tuaj pais pub nyab cov npua thiab os. Nyob zoo rau cov phooj ywg txhua leej txhua tus. Thaum yav tsaus ntuj no nyab Theej thiab Aib Theej nkawd ho pais muag tshuaj ces tsis muaj tus pub nkawd cov npua, ces qab zib wb nyuam tuaj pais pub lawv cov npua. Nej nrog wb pais tov xua thiab os. Hais nyab nkawd cov xua nyob hauv tsev me ko. Muab thoob, muab thoob koj pub mus tsev me ces tov peb tais xua yam Aib Theej ntawd. Es lub tais zoo loj cas ces li ntawd mas. Hais tias kom peb tais no, txhob peb tais puv. Aib Theej thiab nyab nkawd ho tsis nyob ces tias kom tuaj pab nyab, pub nyab cov npua ces thiaj li tuaj pub thiab. Lub ko mas ua dej nram no, tus dej koj tso. Ces thiaj hais tias kom tus niam laus tuaj nrog kuv pais pub npua thiab, ces tus niam laus wb ho pais pub ib pliag zoj ces wb ho mam los hmo no thiab os. Twb 4 moos los yog 5 moos thiab os. Ces kuj ho pub hmo thiab tag kis mam li pub es tshais os. Tov qhov koj es pub ib qho tso es o no, yog nej o no ces tshaib plab kawg nkaus li. Tov, tov kom muaj dej ho. O mas au koj. Tov dej, tov dej ntau zog ces mus koj, o ib qho me ntxiv. Au koj. Lub tais nyob tom koj. Muab los ces wb ho nqa khiav pem pub tso npua noj ces wb ho mam li los npaj hmo noj thiab. Muab ces nyob nram xwb, peb tom no mus as. Tom tod pais. Koj ces ntxhab ces mus tom no mus. Tom no mas thiaj txoj kev pais no pub npua thiab. Nej ho nrog kab npauj wb ho pais saib nyab tus npua seb ho loj. Pub ntev os. Pub puag thaum me me yau yau los. Kav liam mas twb pais pub npua ces ho mam li mus saib. Cov phooj ywg, yog tias tshooj no ces yog kuv tshooj os, ces pab thov nej pab mus caum caum saib kuv thiab na, ces kuv thiaj li no rau siab ua no rau nej saib thiab os. Tshooj no ces yog kuv tshooj ces kuv thov nej tiag kom nej pab mus caum kuv thiab os. Tsis muaj neeg caum kuv ces ua rau kuv ces ho tsis tshua muaj zog thiab os. Tsis tshua muaj zog es tsom zog no rau nej saib thiab os. Ces kab npauj wb ho yuav pais pub nyab cov npua na, tej kev no ces phem phem kawg nkaus. Ab tsi, suav ib tug xwb. Ntawm koj es, thaum ntawd Ntxawm Vuj es lawv ua npua ntau, lawv yug npua ntau ces txiv Vuj thiaj txua tej no. Ces tej nkuaj kaw npua no ces yog txiv Vuj ua xwb os, yog cov no nkuaj es pub xwb. Ces nyab hais tias Ntxawm Vuj nkawd ho tsis yug npua ces thiaj li muab ib lub tso rau nyab tus npua thiab. Tus no tus lais yom. mas. Twb muaj es dab tsi ne ntawd. Koj muab hliv pov tseg cov koj thiab tej ntshai tag kis no. Kav npauj ces kuj tsis tau paub tshuam pub npua npab nauj no thiab. Yog kawg. Npua puas dhuav thiab? Npua no es kuj dhuav rog rig thiab os. Nyab tus npua no ces duav kuj ntev kawg nkaus li os. Yog hnub loj tuaj ntshe yuav cas zoo. Yog tias tej zaum ntshe tu siv xwb muaj ib tug tsis paub li os. Yus tsis yog tus tswv ces kuj tsis paub thiab os. Pub me me no rau npua noj tas ces mam li rov qab pub thiab. Twb 5 moos tawm os, kuj tsis tau tsaus ntuj ntawm qhov muag yom. Ces wb ho tuaj pub npua, ces ib pliag mam li mus ua hmo noj. Npua no ces nyab nkawd kuj yug ntev los, twb nyab nkawd thiab no kwj ha no ces aws thiab ub no los ces kuj ho tsis raug nws thiab, nws kuj tsis tshua muaj mob, ces nws mob kiag qhov ntawg no, nws tsis kheev rhuav noj zaub no ces thiaj yuav tshuaj los xav tso xwb os. Yog tias tsis yog ntawd ces yus kuj nyuaj siab kawg nkaus li thiab, tias tsiaj tsis noj zaub ces ua rau yus nyuaj siab kawg nkaus li thiab os. Niag npua no ces kuj muab ua si Aib Theej lawv kuj yuav tshuaj xav tso ces no kuj ho tsis muaj mob thiab, nws twb loj loj ces nws kuj nquag noj zaub kawg nkaus li thiab. Kheev kheev noj. Ib yam nws tej zaum ntshe nws qhuav siab es nws haus cov kua tas ces nws mam rhuav cov plhuav noj. Kaw no ces nws nyob nws xwb, duav ces kuj ntev kawg nkaus li thiab os. Hnub nws loj tuaj ntshe yuav ua cas ua zoo li na. Tej no ces nyob nyob ces nws thaum ntawd tej zaum ntshe nws nyuam qhuav los nyob ces nws tsis swm ces nws phov phov no ces no nws tej no tej txiag no ces kuj puas no tas thiab, tab sis ho nyob tau no ces ho mam li nyob. Aib Theej nkawd ces pais mus tshuaj ces no yuav tsawg hnub nkawd mam li los thiab. Ces nyab nkawd hais rau kuv tias kom kuv nyob yuav kuv pab pub nkawd cov npua thiab pub ua thiab txhua phaj kub cov khaub ncaws ces kuv ho nyob ces kuv mam li pab tuaj pub thiab tuaj ntxhua nkawd cov khaub ncaws. Qhauv tas puas yog kab npawg? Nws lub dab nws nyob nws no yom. Nws nyob nws no ces kaw hauv rooj ces ho yuav pais npaj hmo noj thiab os. Npua, koj mam nyob. Muab rau koj siv, koj ces peb pub ces hnub koj loj thiaj tau siv thiab. Tsis yuav thaij duab yog nplej yom. Ces kav npauj wb ho tuaj pais saib nyab tus npua thiab tuaj pub npua ces wb ho yuav pais tsev os. Niag ntuj no ces kuj los nag tau peb hnub no ces kev nplua kawg nkaus es ho yus ho tsis tau mus dab tsi thiab os. Pub npua tas ces wb yuav mus tsev tau hmo noj, kuj yog tias tsaus ntuj. Ces wb ho nqa thoob no mus ces ho yuav pais npaj hmo noj, tej kev no ces ntuj los nag ces kev phem kawg nkaus li os. Txoj kev no ces nws ho yuav cas ua tav tav tod a. Ces kuj ho los txog saum no ces ho yuav pais muab thoob ces wb ho yuav pais npaj hmo noj thiab. Yog npaj ua tso koj wb ho yuav pais npaj mus noj ntxuav teb tso. Thiab ntxuav ko taw tas ces wb ho yuav pais ua hmo noj thiab. Ces peb ho yuav pais ua hmo noj ces coj nej txhua leej txhua tus los ntsib kab npauj wb ho pais pub nyab lawv cov npua los txog txij no ces peb ho mam sib ntsib dua, sawv daws nyob zoo rau nej.